La ufo launga maya na mua ato mai ti munga matangi mafa aena lopea I Foumalo upa se ia vaia le motu tufua alo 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 la ufo e se tau Lopa a moe moe. Samoa le atunu pele malau tapua I whawhongwhonga malau sila mai moa I tapua o kalami. E whiawhia papali I le tampo ua ai le polango e te ofalofa ma o whatalo whatu. Le nei foi tai au li ungalua ai mai se o le ngā ruenga whaiwhai pēa. Ale au na whatau wa a se ilo longo pēa. Le tapua I whawhongwhonga o e le atunu e pele ilo whatau wa. Ioi. Le nei lata e au li ungalua sa moae se ua whamalo le whalamunuia. Whamalo le pali. Whamalo le tapua I se ua whamalo le tawatai. Ioi. E ioi, papali I fio I va ata aula mo le lua. Le tampo ua ai le polango Samoa, ua matua le pepe o le Christmas. E talitonu fo I le fata ua, e ui lava, o le asol nei ua tofaina I le kalena, ma le lalolangi ta milmilo. Le malo tele o meleke ai maise le paia ma le mamalu o Samoa o lo alalatai no pia. A vea a Amerika mo lato ainga nuu matunu. O lato tali se paia le soifua mai ma le whaamana tuina o le pepe o le Christmas. Ai tutono ni usila nei ma le tapo inga I whanua I Samoa au se talia ma le teli. O vaenga o le ke lope ma le mtabao le laulangi o loo. Laina tutu sai I aso le taimi ma le laulangi ta milmilo Samoa. Ia ua mai ua tali sapaia. Ua utou whaamana tuina ai apapari I tampa ua ai le polang. Le soifua mai o le pepe o le whaolotanga. O le ala ua soluspu ma le ono le ni. Ioi. Olo na wina. Ua matua le pepe o le Christmas. Mele sa moele atunu pele afia mai. Ioi. Tala mai aosu mai, maliu mai oi sa mo poto I le mota nei. Tosol ta fala mfa wawina. Le au unanga le tu fono ma le tu val au pali I le nei. E longo pui ele ina ai. Le tapua I whawhongwhonga Samoa. I se motu ngā afa, se langona, ono le tapua inga pulotu ma le tu umusu. Ioi. Au e tanga ia nei tūranga I pei ona iai, le aunga o aute ma le autu o le launga le tae o le nei. Whamai le tu umusu a pulotu I a pali a. E ao ona sura le vi inga o le atua. E ao na whaafitaia taitai o Samoa sa outou tofi ma filifilia. E ao fo iona momoli le Foumalo. Ea. I le whainga malo a le whaatuatua I le atua Samoa o tasi Samoa. Le anga le upu tautino. Ua
launga Galuega. Fast ua launga Galuega. Ai ole upumoni Samoa malau tapua I whaafonfonga. E le Galo, le Foumalo. Na whaatinoina e tūla epa, sa I lele maria le ngau. Male HRPP. Ai whamali tapo inga le Samoa malau sila mai moa le tapo o kalami. O le lua o lua sumarwha le tausanga o lele ua whataunga ama iai le safo lau le atunu. Ilo o tau soifua ma lo uola. E langa le umai ka waku fōri ngā pe ia koe. Koe whaanga iaso. Ia ma le aso tātou te ulu whare ai le ulua iaso. O le lua o lua sumarwha I le ua I māsina o Ianuari. Ma le tausanga lua o lua sumarwha sa moa malau tāpua I whafonga malau sina mai moa I tā polo kalami. O le tausanga o Seleselega. Ese le mana. Whamai o le tausanga o Seleselega. No mua lulu. Ia oe. Le tū musu lea. Wa bea. Ma aunga o aute. Ma autu o le launga whaatampo ua ai le polang. Ia. I le nei te au ni malua. O le tāpolo kalame whai pēr sa mo le atu ue pele I a te. Tātou te ioe whaatasi. Ina ua malele le atua le tama o le laki. I le angelu. Anu. Lolongo le au leo mamoe. Tau iai. Le fe au ia I lato. Aua le atua tu vale I lato. Iaoi. Mafuisia. Whamai o le tama o le awhanau mai. E na te umai le file mu. I le lololangi. O lena o le lololangi na. Ai o oe o le Samoa ma pali I le Samoa. O lava lea whaata waina o le malenga le atua Samoa I angelu. Ina ia ta watu. I leo leo mamoe. Aua le atua tu vale o to. O le tama o soifua mai, ma ua matua le tama Samoa. E nā te mai le file mu, I au tō whilangalo, o lo loto. Ai whai mai ale au ngā au te male au tua o le la unga ue whaafo mai Samoa. Whaatua I le tua Samoa ua tasi. Ua la unga Galuega. Ai le ngalo, o le uputau tino lea. E le ngalo le whaasili au pule. E le ngalo le Foumalo. O winga fufua. Ma mionga. Na whaatinoina e tūla epa. Sa I lele maria le ngoi. Ma le vaenga whaina tūla I mai I le fast food tau sanga Samoa. Le whaulanga lea. Ia, e taimua ina le safolau o Samoa mo tā tangata. E le ngalo. A o tu atu. Ua ngā ili tā whaulanga. Le lua o lua sumarwha. O le tausanga o Seleselega. No mua lulu. Ia oe. Tangata malana e whai. Upu whai o malo. Ma le ano noa I Samoa. O mea ua. Mai moina. Wa aia e o tō whonga mo mata. Ia, ngā mai la Krismasi I ate oe. Le Samoa sa ili malo, le Samoa tāpua, I le Samoa o lo whapena, o no nopia I mai.
Maalala tai mai lo tātou ele. Lo tātou tofi. A beautiful Samoa. Ai ale tautua apa mtulanga i pei ona iai tonu o ainga nuu o fioanga e kalesia ma sos whalapa kutoka. Malo whaafitai. Leanga i oe pali i ele aise ainga o mafutanga o whaatasinga ma sos e mea e o lava i potpotonga whare kalesia i sos e tovine na patipatia na whaafetaia le atua i le langi ina ua li lingi whaamangianga ia te oe mai tātou ia ui lava i tūlanga i pei ona ia inisi o lipoti ia ua awhi moe whai ngā malanga o le whaatamala o le uktau tinona i lunga o ala tele mawe ia manisi o tōtu ngā u whapena ona mau wai li soifua o tātou tangata o la tauia o le whaatamala o nisi fo i o mawhatanga mawhanwhana mai e pele ma mai ua motu sia ona o le wala aupa i ale atua tasi alehi o le atua ana fo i mai o le atua e toe ave seina ua sila fia e le tama o le langi lou taimi ma lou taimi ia manatu ai lea o le tāpolo kalame sa moa ia tauia ina ia whamawina le nganga o whamaisenga whamawhanwhananga i ainga ono le motusia o mawhatanga mai pele ma mai i o lato finangalo mo tātou loto ina ua awhi moe le whainga malanga tūlanga i pei ona iai le soifuanga o e soifua mo tātou wolai ai sa wo manatu ai sa moa e lolongo o i tūlanga i pei ona iai le nei tāu li ngulua o le vai tau e au na tātou toi tepa i le wholaunga ma le asaka pei al pese pari i le sa tau mwhai e pese pea ia ualawa le whawhongfonga tāpua i malau sila mai moa le tāpola i tāpola kalang o le tātou wholaunga timu ia la inga ele i whaingofie ai au tūlanga sa moa e i le aunga o au te ma le au tū o la ngona o mawhauwhaunga ma motu ngā awha whatampo ua ai le polang o le tāu li ngolua le o mana tuai se tau lava ina whatepa oe i le mafu anga o le i o le lau ngā papari e le ngalo le Foumalo e le ngalo le tangata na whaasili au pule e le ngalo winga mamionga o le anga ma le tū a i la tau sa moae na tau whai ina ia ngoto unga le sa whalau o le tātu e ano noa e whelanu noa winga tū manga a i la tau sa moae ua nofo fale i ei satu yama i lau tāpua i whawhongfonga ma lau sila mai moa le tāpua inga a oe sa moa o lele sa pō ai le whala ulai tutunu mota malawa talo whai ele i whaingofie ele i whaingofie le ano noa i o mea sa tūle mai a whai toi whatepa oe sa moa i le aso lua suma le ono le nei i tūlanga na vesi ai le loto i whale roi ina ua mai a lau whiwhiringa le whainga paro tele le atu a wale pai inga suma le fitu e pei ona i ai le wholaunga ma le sa wholau le tātunu le nei vai tau sa moe o le memo mua sa ta pisa le tātunu na le mautonu o pili e tonu o pili e tonu na whatulai mai a walawa
le wholaunga I tūlanga I pei ona iai, le whamasnonga whanua masuafa. E lei titi unu tā upu nei. Langa tātou te ui tala noa ma tepa I pili e tolu na pāsia whaata tope I le lua o, lua se fulu I le pai inga suma le ono. I le taita inga atu I la epa male HRPP Samoa. No tātou le mauto. I le te leo le whaale tonu. Ai ole mana onga o le tangata I tō tasi. E se I ai le papa. Ano mea makau kia. E se I ai le whala. Sa wha sao wha I ai me wha anono whai. E pulotu ma le tāpua inga. Le pa ia ma le mamalu o Samoa. Ma pari I lea e tala no hatu. Pili e tō. To tofi mai e le malo sa o ai. Pili e tolu na tu mai ai le malo si anga I le sa o e to tofi mai e le whainga malo. E pule to tasi ai I ele o ai. Nam kau kia ngā ngupu. E se mai asa moa e laulangi ato. O feoi o suafa. O suri o ainga. E tumua I tutusa I mea uma. Ai oran mera sa kam whai pili e tō. Se il whala lea. E oi. To tofi mai. Fia sa o ainga. Kasi o lima. Tulanga fo I pili e tolu. Talo whae. Il tautua apa man ai tau malele. Ale Samoa. E ui. Ina mamao ma whanua ma le tofi na mai e le tua o Sāpota. Ai sa whaia lava le tautua. I aso uma o le soifua. Pili e tolu. Na tau ma whai e whaale au ngai nai le tautua ngale. Pili e tolu na momori lava wana o e lango ina le whainga malo atu ila epa ma le HRPP. Inu u mafio anga I tu malo e 5 sutas o le tātulu. Taulawa ina wha tepa ma wha mai moa Samoa I televise ma tustusinga ale autustala I ia vaitau. Watasi le tō wha le moe le wha autautanga. Inu u mafio anga mo latu lango ina. Le mana onga o le tangata e tō tasi I pili e tō. Ele tiki la. Ua fua mai nisi o whauwhaunga saitutonu o pili e tonu. Ua le nofo le lei le vātapu ia ma le vātapu ai. Ma le vānu nofo o tātangata. Ono o le marusi anga. O le tūlafono na pāsia whātu tope Samoa. I le lua o lua spuru. Pili e tonu. Makau kia. Makau kia leo pili e tolu Samoa e wo manatu tau lava. E whaatepa I ai I le nei tau riunga lua o le tā polkalame ai maise o lea ua whaatau mua ama o le tā sā ma le tā wholonga. Ina iaso tutoe. Whātou whāle le lua o lua suma le tolu. Ai tari sa pai e lau soifua ma le uola le lua o lua suma le wha. Pili ai ko. E makau kia. Ina o tūlai mai le whainga whiwhiringa Samoa. O le tūlanga sa iai le whai numela o numela o I lātou. E langolango ina le whaatutua I le atua Samoa o tasi. E langolango ina fōi ma ua manu malo mai lalo le fua. Ale HRPP. Na whafua se iai I le se 10%. Na whafua se iai I le se 10% e Samoa. Le ale mea mtupu. E leo skama I mea. E wholaunga le pai inga suma le fitu. Ua tapisa. Ua le mautonu. Ua ngai.
le tō whā e sā ili le ani o tonu le whamasinoga. Ono le 10%. Pe lawa na o whai atu ono whailo lau tāpua i whawhongfonga Samoa. I mea uma o tau whai e whaatepa i ai. Toe aso toe o le lua o lua sfutolu i le tāwha o launga maltāsanga. E ano no. O winga ma mionga fufua. Le upua lea sa fia i ai. Le tamaloa mai le pātu i la epa sa i lele mani le ngoi. E nate la lafo matautala i ai. Le upu fufua. Lafo i afia me. Tulo. Lafo le laudi a le mali toa. Tulo. Lafo i a olo. Lafo i a whamuina. Lafo i sui uma o le whaatutua i le atua sa no utasi. O winga ma dionga fufua. Ai na whaalafi ai sa moai le matautia. Ma le onga onga. O mea na moe miti i ai. Le tamaloa ina ua ia wa aia ma mautinoa. Ua whaoa lona marasianga. Ua awe se ina le pawa sa iona lima. Ina ua tutu whaatasi le atunu. Mo lato filifilia ma partai. Sui i le whaamalu o le whaatuatua i le atua sa no utasi. Ono o le musmusunga, a le angang pa ia Samoa. Ono o le musmusunga. O le mema kaukia langa. O le ale mea na tupu i le 10%. Na usui ai e tuila epa ma le HRPP le tu vai o tina matamata. Timu ia la inga. Mate la ina i le fia feinu, le fia tau sami ma le fia akai i le ala tele. Ai whailoa lo latu te. I le whaamisnonga latu. Mai pili e tolu i le 10% Samoa. E le ikiki upu ngalauwa vale aitu le pa. E le ititi upu whaamāua lunga. Na luai mai i le ngutu o tui le epa. E mo mori ai le whatau te. E mo mori ai lona Foumalo. Ina o mai le tua le tari. Whaatua tua i le tua sa mo otasi. Ora mo kua ke leo me satu. Eo. Na nga i fuafuanga atui la epa il tapua inga le atunu umatua. Ua le ngata i tu mua na amata mea i ai le Foumalo atui la epa molona fasili au pule. Ai na nga i lava il tapua inga pule ono i salafai. No mai lava le avea. Eo. Ele ngalo le saanga ala fionga le alo li i. Le fionga ia ba ai papu. E sa ele fa tangaina. O ele mo lau fanua se ia nga i ma ia lau to fa moi moi. Ile lo fa pena. Ona tapua ia le sa abea mo wai pa mia. O le vaenga fa fai al HRPP. La fionga i le alo li i a ai kola. Ai le sono buri lava le taun fai le malo. So sofa kia. No o lava i le tō whā i tupu matamali i le saufa inga. I pule ono i salafa i Samoa. No tō wha fonga mo whalono. A ua whai i tūmua na kainga. A watu pio mai.
e le solo muli tui la epa i long tong fai e mo muli pea le maua le HRPP ai se asa moai e le talton wina le tamalo mai pa lona fai inga lona toi lalo popo e nā te le fia i oi inga wa filfilia e oe sa mo poto la fionga le sa whapito e vem pāni mia o sa sa ia te pea ona olona whaia ina sa moai e ngā te reka kunguinga a o tula i mai whaatutua i le atua sa mo utas ka peteni le sa wholau o le tātu dāne mea ntupu anga i whamasnonga e ano noa i whamasnonga ua whātuina o a mionga whafua ia al tangata sa ia te ia le whamawalunga le whasausili e le ngalo le Foumalo i le pai inga sumarfitu sa moai. Ai whai mai e la unga ngā ruenga o lea ele ubinga o lea pia. A whai tātou te tala noa i le whainga malona e whiriwhiria ai whatu la i ele atua e tauala mai i tu umusu i o tō whinangalo mo tātou loto lea ua mori mawina. Ua le ngata i tapua inga i whanua o oia le Samoa. Ai o le Samoa tautua apa. E sa ilinga malolea i whafo mai o sa. Ua la unga ngā duenga le whatutua i le atua Samoa utas. La le solmuli leo le atunu e langorango ina le whainga malo le aso le nei. A whai tātou te tala noa sa moai i mea sa tutupu ua tutupu. O le whatula i mai o le whatutua i le atua sa mo utasi le anga le uptau tino le tau muli mi wha maumaunga a papali i le tampa ua ai le polang. Ua ngā le rua aka usanga onga masinga sia kakuwangi. E ui ina o le a whano le tolu tau sanga le painga. Ai pau ngawa. O le tele na wha mo e ai le au omnanga ma le tau tuanga. E ano noa ai. Ngā luenga ua whatino. E ano noa ai ati nae. Ua tūlai. Ona o ilato ua kaptenina e sao sao. Ua la uma ngā ruenga. A le whatuatua i le atua sa mo utas e ao ona mori ai ma whaamawina. Le anganga o le whaamalo le whaaftai. Koe lua kausanga umar pai inga sumarfitu sa moai. Ona lo lato whaana nau. E whaatino whaaba ai sa moa. I le tautonga sa o lato wosia. Olea. Sa moai la atu pele. A whai e tō mai la au tō pule ia i mato. Olea a mato au auna. Tautua. A vea i mato makawini. A vea i mato oni tu masina. Ia te oe sa moa le atu pele. E mako ki ngā lulue. Ioi, si o mako ngā lulue tau tua auto. Le au nanga mai tau tuanga ngungu lea. E ui ina tele. Tau mawhainga le te volo le fili. Whaoso songa satan. Ina ia sofa ai. Le wholau mai le sa wholau o le atu. Ai nei solo muri ai le tau sanga.
Ele isolo muri ai lana fionga le tamai te pāle mia. Malona au waa Samoa. Na alo pea. Le pau. Galo fai le waa au Samoa. Le fōlaunga lea. Le fōlaunga lea sa turi mutai pea. Le tapo inga pulotu aya o Samoa. Ma pari i lea taloa. Ua le tasi ua tulasi. Ngā ruenga whai mati na e Samoa. Ua utou mori mawina ma o moni mawina. O leo puto tino. Ua ngā i Samoa e toenga ngau le vau. Eo. Ua ngā i rea tunu u. Ua lato malama matoe iyo. O ta ele. Lea sa kau se i e whara le rea mtanga Samoa. I pili e tō. O ele mo ta ele. O ta whanua. E whai kau milionga mea ngai ka okoa. Ea. Le vau. Le ele. Le ale mele utulai pai. Ua toi a ngā i rea tu. La langa. Ea. Se i eli mai le o lea. Ono le tua lalo le whatutua i lea tua Samoa utas. Le whataua ina o le polo keti Samoa le miliona na tele i ei whaamtalanga al te māloa mai le pā. Makau kia. O le ngatala i ngā utala i ele o le tofi o e mapari i mai le tua o Sapota. Ai o le ngata i whale. Ai o le ngata i whale. Le Samoa māta ngofie wa iai i tae o liungrua le nei. O lava le tu alanga le tangata o lo tau mwhai e momori ai o ngona tau whaaleanga. I le whainga malona e whiwhiria Samoa le vainga o tō whonga mo umata i le fisota inga whane i ana pō. O le upatau tino. E le avi foa le langa make e kasi. E le avi foa le pai e. O le tangata e tōtasi. E manino ai le ātoanga o le mea uo o i elu tātunu. Le vi inga le nā o le atua. Le whaafetai le nā. I le whainga malona e tutofi i whaatuatua i le atua Samoa utas mafua isia. Le anga lea wala unga ngā ruenga. A le whakua lua masinga e lima peo. I le tolu tausanga talu o tūlei mai i le pai inga sumarfitu. Ana mkau kianga. O le mautau ave. A tuila epa man whailau tusi. E umane pai inga sumarfitu Samoa. E makile sol muri ai mo mori le whainga malona e whiwhiria mo tātu tofi. Le whamasinoka. Le whasiri au pule. Le tangata o lo ia whaia pea. Le Foumalo i le whainga malo. Na tofi e Samoa pot. Aina matau po ngau ngai pe on tapisa il tātu il tau lingua le nei Samoa. Ua manino ai tūlanga. O le makuale i kiki au mea o le au tōu wa aia. I au tōu whafonga mō tātou mōni mawina. I le lua o lua sumal whāleanga o le tausanga. Ua valo ia e le tāpua inga apulotu. O le lua sumal whāmai lava i le amatanga Samoa. O le tausanga o Seleselega. O le ale winga o le whaunga. E fiu le tangata mio leanga e sola. E turi loaina. E fiu le tangata ua tua ia i le solinga o le tūlafono. E turi loaina. E fiu fo i tangata e tau mawhai e whaato i la loina.
Se mea le lei, se mea ua atoa. Ua so longa le lei, ona o le tāpua i ngā Samoa, ma le whilwhilinga le atunu, e tuli loaina. E le kiki la mea o le atulai mai, i le lua o lua sumarwha. E tausanga ua valo ia, o le tausanga o le Seleselega. No molu lu, e oi. O lopu tau tino le. A whai mo whapea mai, tuila e pamala le pule rimoni, o se mea alo fasili mo oe mo le Krismasi ma le tausanga, lua o lua sumarwha, e le solomuri. E mo moli pēra whai ngā malona e whiwhiria Samoa, i le whaamasinonga, lona wi, e whano le pae inga. Le pae inga se fulu ma le fitu. Ai ole mori mau ma le tāpua i ngā polotu ua tu musu i a pari, lua o lua sumarwha amaka mai ai i anuani. Ole a moni mawina ai ele atumi. Ole kausanga le o Seleselega. Ole tausanga ole a manino ai le whai unga, male i unga. Ole tangata Foumalo, le tangata whaasili au pule. Le tangata fia pule. Le tangata o lo whananau pea. I anga whake volo, ma anga whake apolo. Mem kau kiana. Le anga leo o lo ka oko, ma o lo tuwa le loma Samoa. I lau tāpua i, ma le tātou tāpua i. Ma whisiringi a pēa le ami o tonu o le whaamasinoga. Whea o iai le whaiunga, o le apiri, alana fionga i le whongwhetalai o le maota whono o Samoa. I atu ia epa, ma le le pule rimoni ai. Awa kuke akwa kuvani. Awa tātou te pole. Awa fwoi ni ngano Samoa i lau tāpua i whawhongwhonga ua i upu na momori atu. E pei o le male lenga le atua i le ane. Longo leo mamoe. Aua le atua tu vale i lato. O le tama ua soifua mai. E a mai al file. E esa le mana. O le lua olu sumarwhasa moe. O le amanino ai le mata upu. I le mani ufasia o le atari i atu au. Pei ona lau alunga pea i ei tala noa. O le lua olu sumarwha. O le amanino ai li tapu i ngā Samoa. Ma mori mawina e o tau whonga mo umata. Wa kofu le sa whatamuina. Le maliu o le atali i nei. I kaungalanga. Ua olu sumarwha. Ai o le fisiri. O a manisi mea i tua atu o le mta upu le nei. Tawaina o whatepa o Samoa i tūlanga i pe on ta uai pea. Tuila e pasa i le maliele ngoi o te le solo muri pea. E lo longo ai i tāpua i whakongfonga o ele atu pele. Ina ua tō fia e tuila e pā. E a fionga i a salapinati. A vea ma minsta o leo le gātunu u Samoa i le pai inga se furuma leo. Ele ia koa se oma masinga sko ingo pinga ki kong i tulo u sofsala. E koe se i e tuila e pā. Na whaate ia o ia. Ina ua lolongo le tau musmus. Pai sia kako wa mio ai mai se. Le taimin tangata vali nai le fionga i alu ngalau. Le wa ula kam. O le ua makam koe kilo i el minska. Se ilo. Mimilo lo le mea. Abe ese mai ngā ai au mai il tūlanga. Ia awalava tangata whaol da tūlisi o Samoa. Ma kōwhia mwhaka ngō voice ko inga. O sarapinga.
E le tiki la mea sana tia sa moai. E ano no ai mata upu o onga o le tātu, ai mai se e, mata upu e patino, i le matanga luenga o leo leo. Nang ka fitsa moa i kui la e pāwea ko ala ka mō, mea se i oe. Me i mai oi i re mga umia lo kau kala i mea ngā. Yeah. Sa ue ke sau wha i le mga umia ngau whanongo aku. Wa makaunga e wha karango i ngā. Sui malu umor kako vaenga i mga upu ngā. E ai. Le whau ngā ri tangata. Na manatu aia. Wa ia te ia le maro si anga le pule ato toa. A ia tau mu whai ai sa moa le atu no pele. E wha fōlinga. I le wainga o fufonga mabata. Ai nāti ai. Le atoanga o le lanu o le tangata. E rei kikila. E rei kikila mea o le autou. Mori mawina ma ova aia sa moa. I le lua o lua su marfa. Eo. Lua o lua su marfa. Aina fisiti. E kofia la la ko o le akaloka i le lua o lua su marfa. Ma ka velo lo i kang malala. E whatau nu ole moe mitinga maltu ala ngā tangata nei. E whano lava le pai inga sumarifitu. O a ngā i pēa i whamsi. Le fisir kelenga. E toa fia i lato. O le aha momori. E minko whaakasi ma le Samoa le tau o loa. Ngā o ngā kupua o le anga sala velo. Ngā o ngā kupua o le sol kula fongo. Ka fuleaku leo leo mai ku uri whamisonga. Velo. O i latou, nā awhia i a latou. Fuafuanga di lilo. Ai ngā o ngā mau alawa, se i mai. Tu i tan malala. E wha mā puni ai. Lo latou ala langa malitu fono. Ai wha mo e lava. Mea ai di lilo sa wha pena sa moai. Na tuni mata ia pea. I leo ngaonga o le soli ngā tula fono. Ai tai ni ngolua nei sa moai tūlanga i pei lava o na mori ai. Se motu ngā awha whatampa ua ai le pōlango ma le au tua o le lawa. Whātua i le atua sa mo utasi. Whāwhitai e ua whaafafonga sa moa. Whāwhitai e ua mori mawina e sa mo poto. Le la unga o ngā duenga ua o tōwhia. Nanga e o le maukau ake a le HRPP sa moa. Sa mei kaukala ngā duenga. Oe, mangaia. O tau tatala ngā duenga. Ai le ngana wha tutua i le atua sa mo utasi, ma le motu ngā awha wha tampo ua ai le pola, wha awhitai ala na fionga, i le sa wha pito. E wha awhitai ai la na fionga, i le tau sarapāli mia o le tāt nuu, fia mena au minu nāwha. Le au wa awa i tō fia ma filfilia, i le ainga kāpeneta, i a lii ma tau sala, min sta, ai maise. O le awalo foe le whaktutua i le atua sa mo utas i le vaenga atoa. Na to tofi ma filfilia e sapo. E ese le. E ese a. E tau te tala mai o ngā guenga. E ese a le ngota sa auto whaafonga ma o whaalonglongo iai. Ua tau te tala ngā guenga. Le ese senga o le tau te tala o ngā luenga. Ma le whaaftai au na whaaftai ai le whainga malo le asone. I le la unga ina.
ua whaafonga ma mori mawina e whafonga ma mata o Samoa. Ua tango ua pai. Ua tari tonu toma. Ai ua tari sapa ia foi. Le matanga o fie o le la unga ina o ngā guenga ua o tō whaia. Lua o lua sumar wha o le tausanga o Seleselega. Nau mō lulu ua whano le tausanga le nei Samoa. Ila au tau sila mai moa mala au tau sila whafonga i Polkalame a pari. Ngara lulu ua le mela sawhai. Oi. Sa le mautonu le tapua i whafonga a Samoa. I le lulu whanu o pari i rea sa abatu. Mo mori e tuai le mau i mea sa tutupu ua tutupu. E lei whai ngō fia le lulu ngā rea sa whai i le ngāru ngā whai Samoa. Na tele ai wha amtalanga o e la tau te io eina matali tonuina e tau muli muli i apapari i tampa ua ai le polango. Mai la kou e ua tau ai maa tau fituli mai. E le ngata o whai loa lo la tau tau ta mai. I le fia papa. Io e fia ka moko papari. No o lava ina ua la lafo. Le wha umatia o le ola o le au auna. Ono lulu le safa. Ja, Lauga van. Ono le safa i ngā duenga lulu. Ja. Me mafuanga lea ua tu musua i tapo i ngā plot papari. Au al sol muri. Tu o langa tu fono, momori le mau. Lolongo le tapo i ngā lea tu. I mea sa tutupu, ua tutupu. Ma mea olo o fori mai o le a tutupu. Leanga iai le tae ao o le atua. E iai le aso ua tofaina. Me mea rea Samoa ila ua atu pele. Lua o lua sumalfa. Ole tau sanga o le Seleselega. Le lulu le sa whipari. Ia. Tele lava o le paia ma le malu ma le au ainga o pari mai le atu uma. E lango ina ma tau fitul pea ma mui pea le polkla. So le, se pari e sao e ni me ke lulu mai. Na o lulu i fatu. A whaila na tūpulua le saito ma le titania. O ngai ngā le kofa. O ngai ngā le tō wha le moe le whao tūta. I le sila mai moa ma le sila whaafonga le atu. Ma mori mawinai le lulunga sa whai. Ae ua tapati ua ta fia. Ua whai pāsoa whaatasi. Lo whatau waa ma le tāpua inga ia nganga. Le tāpua inga. Outou tua āmo tātou mātua tālo whai. Se ngā rua ngā po o mākou pese whai pāsoa ma sifa. Kalo whai. Tō mumusu. Lua o lua sumarwha. O le tau sanga o Seleselega. E ese le tā ua o le ao te lenga i upu whai o le mau. I le awa atu ma le au maisa moai o le launga whaatampo ua ai le pola. Ai o le fisiki. O whape i mai le roto i whale whaatangata. O whape i le wholaunga ma le asanga. I le roto i whale whaare ainga. I le vānu no whai o ainga. Matai o ainga ma le au ainga. O sa o ainga ma le au ainga. O le tamā ma le tina ma le whanau. E ioe le polkalame a papali i le tampo ua ai le polango sa moai o se vai taulene. Ua sele ai nisi o fuafuang whai. O fuafuang alu alu mau a sao ainga i suri mawhio i o ainga.
ina i whapena o na whapaleina nisi i suafa o aika. Le whafotupu, le whafotu o le wau, i sao whai manofo, i nuu mawhioanga. O nisi o aina o tu whaatisia e ulima whaatasi patipatia, se i whaamana tuai lo lato tupuanga. Tapo inga le. Reunit. E ese le matangofi. O e kale sia o sosi whalatonga no u mawhioanga. Ua se siva mawhai pasoa. Le tru kala na ole Samoa. Ai oa mai oe. Ai oa fo i papari i le wholaunga le asanga e pe ona iai le soifuanga. Na e whaatasi, ma whaatasi tasia ou ainga. Aua ni ngalo, le lua o lua sumalwha o le tausanga o le Seleselega. Walafa ngā ruru. Ioi. Walafa rea ruru, o kele mea o tau ruru ma o ruru. Ioi. A ese le tā ua sa moae. O le tō whalofa le tō whātu umusu. Al tapo inga pulotu. Le soifuanga o loo mafuta ai so se Samoa. Mal tapo inga sa o lato po le fala. Le tapo inga le whepo inai o tua asina sina mamatua. Lele o loo soifua mai. Laka iai. Fusi iai. Se au o nganga ma se tautuanga. O ne ngalo. Amu ia oi. Amu ia i tātou uma. A. O loo soifua mai o tautua a mo tātou matua. Le ava noa. Vai le pasi mis. E oi. Tala noa tu ufasili. A fai foi wa fe moe fo launga. Ani o tautua a mana i o tātou matua. Oi fasili i kunga mau. Ioi. Oe le Samoa sa ili malo, le Samoa ai tau malele. A fai o kau si aka ko inga malolom kua i kongo o kou mo, kamo kou lau. A se kou mai lau. Tala noa iai. Ioi. Te sili iai. I lea mea ma lea mea. Na ngalo i ate oe, ma misi i ate oe. Ona ua e le fisiri au soifua mai. Ese le tā. E whai foi la sa moai o le tā whainga malo i le wholaunga ma le asanga i le avatu ma le au mai. E au alawa ni ngalo ia i tā. Le tā ua o tā loto i whale. E pei o le pese. Alofa i o tua oi. O ai o tua oi. Ave le wha mua i roa tali i maroa fine. O lo uso ma lo tua fine. O tua oi. O tausonga. O ainga. Langa e se asa mua. Mai i lanu mangana o le laulangi. Alofa i o tua oi. Au e malanga. E se le mangaya. Alofa i o tua oi. Alofa papali i o na tua oi. Poi fiaso. Aso lusu ono le. Lofo fitu.
o lo o maua le awhanoa, lulu. Lo fulvan, mo kwa i lulu. Lo fuluiva. Sanga lulu. Tolu sipu. Mo kwa kau ai uma faku lelele. Lulu. Aisha. Ia el folaunga maltana langa. Ile lua o lua sumalfasa moa. Ono ta Seleselega. Le fatu no tato. Le lulungan. Sao tato lulu maloi mata. Sao tato lulu i le ao ma le po o le po ma le ao. A, timu ia malaina masautia. E le i whaingo fie la lulunga ma la lulunga. O le lulunga i le ele lafu le mu ma le ele maa maa. E le whaingo fie. Sa e tau mwhai e ta se i le wau filifili i e whainga tā. Ai sai a te oe lava ma pari i le whanau nau ta inga. Tātou lulu. Sa au lulu upu i tala ma le whaamtalanga i tu whono ma le tu wāla. I le awa tū ma le au mai o upu whai o malo. Ai sa e to tō i lau tātua inga. Ma lau sila mai moa. I le whaafonga asa moa. Ale o whango al kausanga. O whai ar ngā ruenga lulu. Se po se lulu ngā whangu, po se āranga se koe ngā lulu. Tato lulu. Nanga lea whoringa mai. Ia koe whaaso. O ngā umalo lea le kausanga lulu. Ai whaa e whola ngā Samoa. Se i tali le lulunga lea. Le lulunga lea ese le tāua. Le lulunga ua lewa na moe miti i ai. Le tapo inga polotu, le tapo inga na iotua a sinsina ma matua i tonu maota malawa. Le tapo inga i whanua o whafo mai tonu ao te alo nei au se tāria a Amerika te le. Pere tānia po o whea lava le tu wao le laulangi. E o lava i le nupa ia o le atua. Le lulunga lea. O whai a le lulu. Ea. O whano ai le soifua. Ono le lulunga. Fe taua i tangata. Fe misa i tangata. O whao ngā upenga marolosi. Ono le lulunga. Lua olo so malfasa moa. Awa ni ngalo i ati oi. Ole tausanga o le lulu. Le atua i le angelo. Longo i le au mamoe. Le au leo leo mamoe. Lo longo le au makoi. Aua le atua tu vale e oto. O le tama o le a soifua mai. E nā te amaia le file mū le talimanino. I au tō maftianga mo o vaivainga. Lua o losu marthasa moe. O se tausanga māta ngō fie. O se tausanga o le Seleselega. O le tatalo ale au na Samoa le atu pele. Ia whaa e pēa e le atua mataita i pēa e le tama o le langi o tō ao malolima. Ui lava wafe moe e whainga malanga anisi o e pēle ma mae i o tō whirangalo maloloto. Tātou loto tele. O loo i ai le kapeteni e sili o nā lofa taumulimuli i le ulfafo malu fale malta whainga. Ai ole aunga au te male au tuo le launga papari i le nei aso lua suma le ono Samoa. Le toi masina o le tēnei titi o te sema, ma le tausanga lua o lua suma le tōru. Whato tua i le atua Samoa o tasi, whaafetai tele. Aisia.
ua la unga Galuega. Ai lem fa ngaloina. A mio ma fufua. A ila tōu mal takata sa ia taun whaipea. E fō ua malo. Ono le whaasili au pule. Le wha maulunga. Le wha sausili. Le wha nanau pea. I le pule a Samoa. O le pule a Samoa ele o se pule. Ai la tōu no tātou tōwhia. O le launga le nasa moai le atunu pelele ne te au o manatu se i mumuri tu ai. Se motu ngā awha whatampo ua ai le polango ia ua lava le sila mai moa ma le sila tāpua i le tāpol kalami le whaiwhepea. Whaafetai tele. I le tatala ina pea o tō mota mo tō Lauga. I lo tō whaafong pea i le leo le au auna whatawha. Whaafetai ma ia whaamanuia le atua. I ai leanga le leo le tamaa o le langi maa na whaamanuianga. I lunga o Samoa. Tai o le atu. Tai whare e kalesia. Ai le tāpua inga i mota malawa. Mai lava i maunga tele se o lava i se upito i titi o le au tinifu. Tutonu, a whafo mai. E ele manuia o le. Lo au ainga, whaaftai tele. Outou au, mea uma outou whaatinoina le tāpora kalame. Ua ma eu, le whaaloalo i ngā tele. Whaamanuia le atua o Samoa. Ma le atua o Sapota. I lo outou pa ia ma lo outou ma. O mani ngalo, le tā ua o la mungana. Ma le upu o pari e mo mori ai. Sofina ngalo mo tātou la mona. Ina ia awalawa. Ne ia vea i tā ua. Ma tita nia i le mata mai e le atu. Ai ore sila whampa ia le atua. Ka whenua i siska umu mai sa moai mai temne. Ia, ole. Au na masani nei tu whonom tu alanga. E ai o wholau i tonu au tilani i Niusila. Papari il nei fio i wa a taula tongia. Tango ia enga. Am le lua le tampo ua ai le pola. Le au onanga i le upu mal whamtalanga le tu whonom le tu waal au. E longo pui e ina. Le tāpua i whawhongwhonga a Samoa. Soifua, mana le whawhongwhonga anga. Mana lau tāpua i ngā Samoa.